Jamrock Home presents My Brother Wife, Jamaican movie, starring Sister Petra, Ethic Boss. Ah, but come to think of it, yuh know, yuh know dat my life story coming like di wayward traveller. When di wayward traveller was heading home, yuh know, yuh know seh one whole heap a people was trying to attract his delay. Eh? But he was pressing onward, for he was heading home. And dat's di same ting wid mi, yuh know. If Petra and Ethic think seh dem gwaan attract my delay, dat I don't get to see heaven, they have another guess coming. I am going home to glory in the good old-fashioned way. So mek dem stay deh every minute trying to attract my attention. It will not happen. I'm not going to let dem let mi lose my soul, yuh know. So let dem stay out deh every morning arguing and quarreling, trying to upset mi. It's not going to work. I know that my God is going to fix it for me. So let dem stay out there arguing. I'm tired of this kinda behavior wid dem. And no matter how yuh talk to dem, they are not hearing and they don't want to listen. These young people is something else. Huh? When we were growing up, anybody could correct us. And dem yah young people nowadays, they don't care if you is their mother or their father. They are arguing with you and behaving as if you are the one that is wrong. They don't want anybody to talk to them. But as long as they are in my house, they have to obey or they leave. It's either they turn or they burn. That's all I have to let dem know. Thank you, Jesus. God, you are just worthy to be praised. God, you're excellent in all the earth. You never disappoint me, God, and I give you thanks for who you are. Because you are the God yesterday, today, and forever. And you're a God that deal with things that seems impossible. You can do what no other power can do. And God, that's the reason why I love you so much. Because you're so good to me. To God be the glory. God, I exalt you and I worship you this morning. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hi, where you coming from? I see you come off of the bed and I don't know where you turn. Where you coming from? Honey, I just go speak to Petra a while ago, yuh know. You go speak to Petra? Yes. I hope you don't go out there and talk to her anyhow, you know. No, honey, I just tell her that she and Ethic have to leave this yard, yuh know, because we not gonna tolerate dem behavior deh in this yard. No! Because this yard is a Christian home. That is true, honey. And we nah go mek true pickney dem mek we go a hell. And lose the testimony. That is true, my husband. I even sit down, I tell her a while ago, yuh know, seh if Ethic nah treat her right, why she still hitch up round Ethic? And what she says about it? A talk bout she have to give him chance and chance and chance. It to me, yuh know, dat girl nuh sensible, yuh know. She nuh look like she right. She nuh right, yuh know. Yuh nuh see she look like some screw. She lose some screw. This minute she sober, the next minute she mad. And she a talk to mi inna some anger inna mi own a yard. Yuh believe dat? Petra talk to you in anger? Honey, you sure you didn't say something weh nuh right to her? I only give her the facts, honey, that she supposed to leave the yard, find a different man because she nuh ugly. If she go out a road now, she find anybody. She a dress up a go out. Where she going? I don't know. But she didn't tell me that she leaving the yard, so how she gonna? And I'm sure she don't tell Ethic that she leaving. She cannot do things like that, you know. Why, honey? I am just hoping, honey, that I hear what you say, and I'm praying that you don't go out there in no hostile way to that young girl, you know. Because I don't know if that young girl rude, you know, to be honest with you, you know, and I know sometime you lose your temper when you're talking to people for the right, you know. Well, honey, I hope you don't go overboard, you know. Honey, listen mi. Even if mi lose mi temper, a fi mi yard, honey. And to weh dem a gwaan wid inna di yard, yuh cyaan get fi pray a morning time. As mi go a bush and come back is another story. Mi get fed up a it now. To tell yuh di honest truth. Lord Jesus, honey, I don't say you're wrong to talk inna your own yard. I couldn't say that. But I'm saying that you have to be careful how you talk to other people pickney, because you need to remember that I know you very well and you easily get off, you know. When you're talking. When mi come in and yuh talk to mi, it trip mi this morning. It trip mi. So I have to go So dat mean yuh go out there and argue wid her and disrespect her then? I never disrespect her, honey. Don't judge me. I'm just saying because, honey, because I know when you are talking to people weh deh right, you will go overboard. Listen to me. And I don't want her to feel like we is against her. I didn't say anything to upset her. I only give her the facts that she need to go and find a next man. Yes, honey. Yeah, man, mi reach work, man. Yeah. Well, mi nuh know what time mi a come in, yuh know, because di work kinda hectic today and mi cyaan really deh pon di phone too long because yuh done know di system set up wid di boss. Errol! Honey, mi wi call yuh back later, yeah? Errol! Yeah. Yuh can come, man, di door open. Errol, what happen? A gwaan? Oh God, mi deh yah. Seh, now she a wait pon mi. So yuh tek so long fi come? Because yuh father did a deal wid mi case. Dat happen. Mi seh fi yuh father nuh easy, yuh know. So wah him a seh to yuh? Because our son not treating her right. And I'm not going to be in this yard and watch him treat another woman pickney or another man pickney. It's not right. In that fashion what I see him behaving with. I understand, honey, but yuh cyaan just go tell him seh she got to go and look another man. But she got to go. Even if she leave here, honey, it's not for you to tell her to go look another man because you're going in your son life and he will hate you for it. Honey, I don't care. That's not how you go about it, honey. I am telling her the facts. Same way if it was our son, somebody treating like that, I woulda tell dem the facts to leave the girl and go find better because better is out there. So I'm giving her the same counseling. Honey, the reason why I'm saying that, you know, and saying that don't tell them to leave their one another. Because I remember when I was going through my stress, when I was going through my abuse first time, I had a friend, and whenever time I complained to her, you hear what she says to me? When the man used to box me left, right, and center for nothing, and I go and complain to her, she said her grandmother always tell her, two head weh deh go pon pillow never seh anything wrong. You talk to both a dem and you seh who wrong from who right, but never you dare seh dem must lef dem one another. Because you see when the two a dem mek it up and talk back, dem going to slaughter you and going to hate you. So she always seh when you see two somebody deh, correct both of them and tell them which one is wrong from which one is right and seh it best if unu part, but it's not for me to say. And I think you go about it the wrong way. Well, honey, you hear what I said? Because she's telling the truth. I tell them how it is, and I tell her how it is. So whether she waan go slaughter me when dem head deh pon pillar, that have nothing to do with me because it's not in this house dem head a go deh pon pillar. It's house out of the road, not here. So mi a give her the facts. So when Etty come today, mi a go mek him know that tomorrow morning they have to go. They going to go. So where very soon. Honey, where they are going to? You're going to throw them out on the street? Even if dem have to go and live under tree, they got to go because dem nah go mek mi lose my salvation. No pickney and no woman nah go mek mi lose my salvation. Nobody should let you go. Honey, nobody is supposed to let you lose your salvation, but there are ways that you do things. That is my way. Listen, honey, it is wrong. Listen me. The longer dem stay in this yard is the longer mi tek fi reach heaven. Because dem is a test and mi have to pass the test. So to pass the test, dem have to go. Honey, oh Jesus, and this is what I'm trying to tell people about you. You're not a easy man, you know. You see, everybody think seh you're innocent and look like you can't mash hands. You nuh tan good sometime, you know. You nuh tan good too. Everybody know my way. I do my thing up. Listen. That's why you look me, because mi nuh tan good and you nuh tan good. So two tan good pickney people. Don't mix me up. Yeah, you want to say? Don't mix me up. You is the little curmudgeon one here, you know. You curmudgeon, you know, and that's the reason why from day one you open this conversation about Petra. I ask you how you go about the thing, you know. I go about it the right way. Because you're very sneaking. That is the right way to go about it. Honey, honey, why you never go out there then? I would have gone about it the right way. So why you didn't go and go about it? Since you know I was going to go about it the wrong way. Because I know that you curmudgeon. And let me tell you this. Let me tell you this. We are not supposed to be arguing over another man's child, nor over even our own pickney. Why? But the reason why we are arguing, because I have to open you up that everybody can see that you're not who you say you are. Honey, you hear what I say? You pretend to be very cute and nice and silent, but you are a deep sea. You hear me? Listen to what I'm saying, honey. That is not the way to do things. I come here a while ago, you know, and I hear you talking about wayward traveler and this and that. Yes. So you be tested also. I am tested. And I know you cannot manage it. Oh, I can see you losing faith. I'm losing faith because they're putting pressure on you. Yes, sir. So me, I try to solve the problem for you. Oh, Lord have mercy. Jeremiah, that is not the right thing to do. They are two young people and they need guidance. Tell me the right way then. The right way is to go about is to call the two of them together. You don't take one side and then maybe when you take your son, you talk nice to your son and tell your son nice things. You talk to both of them and tell who wrong from who right. And you don't go jump down the people dem pickney throat like that. It's not right because she go and think that you taking side. The two of them is wrong. She need to go and him need to stay to himself. That's what is the right thing. You cannot make a decision for your son. Well, you cannot make a decision for Petra either. Where you going, honey? Honey, where you going? I see this conversation not going anywhere, so, all right. So fi cause the problem. All right, come back, come back, all right. All right, honey, I am going to leave it as it is. I am just saying to you that we are two decent people that people look up to. And there are ways that we are supposed to do things, honey. I don't want you to feel bad that I am jumping down your throat. What is that you're doing? I'm sorry, it's not really that I'm saying, baby. Honey, remember that I know you very well. And there are times when you go too high, your tenor too high. And I speak to you about it all the time. It's not what you say is the problem, honey. You understand what I'm saying? So please, I'm asking you, just when you're going about things, go about it a little bit softer. You hear me, honey? Whole heap a sing sing, you feel nice, eh? Why you dis feel so soft? You know seh your bredda nuh mek mi lie down pon him chest, you know. Him nuh mek mi hug him up, him just always a talk bout seh him cyaan bother wid dat, him nuh want no hug up and dis. But you just feel soft and nice and good and romantic. Oh, so mi always feel, man. So how, so what Daddy really a seh to you? Bwoy, mi a tell yuh seh mi cyaan believe seh your father really a treat mi so. Your father seh mi fi go look man, you know. And your father tell mi seh it look like a seh mi love hungry because mi hitch up pon him son and mi fi come out a dem house. I suppose seh yuh and your pupa talk to mi. Mi seh mi frighten so till, you know. What you really a seh to mi? Oh, you mean? Daddy really seh dat to you? Oh, you mean Go find different man? Seh mi fi go look man and mi pretty and mi look good and mi fi go look man. So a pity your father nuh know seh mi find man. So what mommy seh to you? Mi nuh see your mother and your father come out when mi deh come down yah, you know. And come tell mi off and mek mi know seh mi got to go. And you know seh what your father seh a not even dat hurt mi feelings, you know. A how di man a talk to mi and deh handle mi like a dog, you know. And mi haffi seh to him seh, "That's not so, you shouldn't talk to me like that." And him feel seh mi deh argue wid him, you know. And mi nuh want True him angry, I haffi see wid him. Yes, but it look a way fi every minute you and mi bredda inna war, you know. Dat just look a way. Mi nuh seh no, but what mi a try seh, even if him feel angry, how about mi weh deh go through di situation? A nuh so yuh talk to mi. Even if mi a weh him pickney. Him seh him a elderly somebody and him must go through things in life. Siddung wid mi like a daughter and talk to mi wid respect. But yuh know what mi realize seh? Everybody look like seh dem tek mi fi yamhead because true mi have yam pon mi face. Dem tek mi fi yam head. Meaning, because mi look like mi nah no sense. People tek mi seh mi nah no sense, and mi have sense, yuh know. And dem tek mi like mi nah no feelings, and dat mek mi feel so sad. Alright, honey, mi nuh waan talk bout dat no more. Mi nuh waan talk bout dat. Mi know seh yuh nuh waan talk bout it, but it hurt mi and mi feel bad inside. That's why mi glad seh mi have yuh now. Yuh nah go hurt mi. No, mi nah go hurt yuh. Yuh a go disrespect mi? No, honey. So, yuh nuh waan find somewhere fi mi and yuh live? Mi a work pon it. Just gi mi some time. Mi waan find somewhere, 'cause mi cyaan go back a mommy yard, 'cause mi nuh like dat deh yard deh neither. Mi just waan somebody fi love and hug mi and kiss mi up and tell mi seh dem love mi. And mi waan somebody weh nuh tek mi like seh mi mad. So, yuh plan fi go back a school? Wah yuh plan fi do wid yuh life? To be honest, mi never really plan fi go back a school, but mi plan fi open, if mi did a one good likkle man weh love mi, mi plan seh mi woulda mek him build one fowl pen fi mi, and mi raise it. If him nuh have di money, him coulda start mi off wid 50 white fowl and some bag a feeding, and den when mi wi raise dem, and den mi wi use di profit and buy more fowl, because mi woulda waan have one big fowl business. 'Cause true mi live inna di village. Mi nah talk bout dat, honey. Mi a talk bout something better than dat. But a dat true mi grow come see my parents dem. Yuh nuh waan be a nurse or nothing weh mi coulda send yuh back a school fi? Mi nuh know, because mi nuh really waan look after people when dem do dem mess. Mi cyaan manage dat right yah now. Mi waan own mi own business, because when yuh work fi people, dem handle yuh anyhow. And as mi tell yuh seh, people just look. A yuh phone a ring? A who coulda nuh call mi? A who coulda nuh call mi? Yuh nuh see seh a di man, a wah him a call mi fah? Hold on. Hello? Mi is down a mi mother yard. Mi down a mi mother working, working, working. So if yuh deh a yuh yard, wah dat have fi do wid mi? Mi decide seh mi deh go down a mama go see wah deh galang and see if she alright, go tek care a some work. Mi not coming back right now, because mi haffi mek sure mommy well satisfied before mi lef. And a when mommy seh mi fi go, that's di time mi coming back. Because yuh don't want mi. Yuh don't treat mi like yuh want mi. Di phone nah work good, it nah pick up. Shh, shh. Yuh hear wah deh galang inna di phone? Mi can hardly hear yuh. Shh, shh. Yuh hear mi? Mi wi talk back to yuh later. Mi cyaan hear wah yuh deh seh. When mommy done wid mi, dat deh time mi done come up, yuh hear? I hope yuh hear mi. Shh, shh, shh. Mi a go hang up, yuh hear? All di while she call mi from down a her mother yard, mi never hear no shh inna phone. All of a sudden now a be a shh inna phone. Yuh know seh it seems like seh a she a do dem something deh, yuh know. Just through mi gi her $1,000 dis morning, she a spite mi, yuh know. She know di hours when mi come from work. Why she tek herself come outta di yard now? And she know seh a she haffi cut up di meat and sitten. Wait until when she come in yah today. Yo. Den mi nuh haffi mek it sound like seh di phone deh gi problem. But why yuh answer it inna di first place? So mi hear deh so a Den wah mek yuh never tell mi seh mi name fi answer phone? But yuh just run and grab it out, mi seh mi hear something. Because mi so frighten. So why yuh put yuh phone pon vibrate fah? Because mi nuh want it fi ring and disturb mi and yuh. 'Cause mi want yuh fi feel good. And mi want feel good wid yuh too. Mi could talk bout di business, now dat mi a try fi seh. Mi want fi help yuh, yuh know. Yuh want help mi? So nuh dat mi seh? So as mi deh tell yuh seh, mi nuh really have di head wid fi go do nursing. And mi cyaan tek it people dem deh do all dem deh mess deh and mi tek care a dem. To be honest wid yuh, mi nah have dat deh too much deh. But as mi tell yuh seh, those things, memba seh people cyaan buy chicken now, yuh know. And if yuh, like, buy some, like, things weh mi coulda plant, if mi have some weh mi woulda planty and sell mi own things dem, because people might a think seh if yuh do farming, yuh a butu. But dem nuh understand seh food is the staff of life. So mi waan plant my own food and grow my own meat, and then my meat good, cause mi nah juk him up wid nothing. Yuh understand mi? Alright, and mi see if mi can buy 100 chicken fi yuh. 100? Oh God! And yuh can buy mi one freezer too, dat when mi dead, dem can go inna it. Cause mi nah go have nowhere fi put dem, and then mi haffi go start, when mi have dem now, mi start look see if mi can go a restaurant and so see if people can. Alright, mi tek care of dat fi yuh. Oh God! So, all along mi Mi go see if mi can mek di pen up a yard fi yuh and something, but Up a yard? So how mi a go mek it? And then fi yuh people dem don't see mi up deh, deh look at a fowl up deh. So when mi a go mek it, yuh can't Mi only deh ask yuh, and yuh pupa run mi out and seh mi fi come out by now and tomorrow. So, a how dat deh go? Well, yuh suppose to can talk to dem, cause to mi it sound like dem love yuh. Because everything a hungry yuh, dem talk, Herald, Herald, Herald. But wah di problem now, babes? If mi mek it up deh fi yuh and buy fowl fi yuh and everything, wah yuh think a go tek place up deh so now? Nothing nah tek place, cause guess more now. Mi don't want dat bwoy. Mi finish wid him, mi done wid him and mi write him off. Cause him nuh mean mi no good. Go from when mi and him deh, him never yet ask mi if mi waan go back a school yet. Him never ask mi if mi waan one business. Because him always a cuss mi and seh, "All yuh do a quarrel, quarrel, gyal. Gyal, why yuh nuh lef mi? Every morning yuh set up fi come out yah come bother mi when mi deh go a work," and that's not true. I don't want to treat man like that. I don't want no man torment when dem see mi. Mi head a hurt mi. Why yuh head a hurt yuh, baby? Too much talking, man. Mi head a hurt mi. Too much talking? Well, all a dat weh inna my tumok, and mi glad seh mi find somebody mi can talk to. Because at least when mi talk, mi won't siddung and stress out miself. So yuh a spend di night here? Mi cyaan spend di night, yuh know. Yuh man a call mi, seh him don't cook dinner early. So, yuh want mi spend di night? Yeah, dat woulda good. Well, mi wi tan, mi wi tell him seh, "Mommy seh mi nuh fi come up," so mi wi tan wid yuh, yeah? Wah yuh done do to mi? Start a likkle ting, no, man. Ethic alongside Sister Petra. Di journey might long, but fi yuh mi wi wait. Mi wi bear yuh disgrace and humiliate. Nuff give up on Christ, to dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When di trumpet sound, mi be di first at di gate. Wid di lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey, tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Yeah. What it profit a man fi gain di world and lose him soul? No repentance in di grave, a just worm through your bone. Mi a praise my Lord and I use my tone. Oh Lord, you are worthy to be praised. Mi nah give up, 'cause mi know di journey soon over. Mi stand firm fi mi Lord like any soldier. Michael and Gabriel take charge right now. Clear di path and di way fi mi Lord right now. Tingle